ន្តរជាតិសំឡេងខ្មែរ CM International Incorporated ដែលផលិតរៀបចំឡើងដោយលោកសែមសវណ្ណដេតផលិតកម្មខ្មែររាក់ថ្មីទានមាសសូមជូនThank you.
in association with the NBC Television Network. Thank you.